Nyob zoo tsaus ntuj, hmo no yog vas thib 30 lub 9 hlis xyoo 2020 lawm. Vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua nrog rau tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas muaj ib qho xov xwm nyob txawv teb chaws xav muab los tham pub rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau paub ua kev lom zem lug lub caij lub nyoog thiab ua kev kawm kev paub rau tsoom ntxhais txhua leej txhua tus yom. Raws ntaub ntawv xov xwm hais paub lawm hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas muaj ib tug hluas nkauj, nws muaj lub hnub nyoog li 18 19 xyoo xwb. Muaj ib hnub nws mus kawm ntawv los txog hauv tsev, nws txawm los qhib nws lub xov tooj, nws qhib nkag mus hauv internet, ces nws txawm mus tshawb cov neem liab qab saib yom. Thaum lub sij hawm nws mus tshawb cov neem liab qab saib tag, ces ua rau nws tus kheej los kuj nyob tsis tswm. Yog li ntawd ntawm rooj nws txiv muaj ib lub niag koos tshuaj, ib lub niag hwj tshuaj es ntim tshuaj nyob hauv yom, loj zog ntiv taw xoo. Ces nws txawm muab lub koos ntawm no tsij rau hauv nws lub qhov chaw mos ntawd. Thaum lub sij hawm nws muab tsij rau hauv nws qhov chaw mos ntawd no mas, thaum xub no mas nws muab tsij mus tsij los ces cov kua ntawd nplua nplua ces kuj zoo nyob thiab los mas, kuj zoo nyob thiab kuj tsij tau mus mus los los. Tiam sis nws muab tsij mus tsij los ib ntsis ces dhau plaws rau hauv ces thaum no nws cov kua qhuav ces lub koos ntawd tawm tsis tau los yom. Lub koos ntawd tawm tsis tau los, ces nim no nws muab li cas los kuj nyuab thiab nws kuj mob nws thiab ces nws tsis pom qab ua cas ces nws thiaj li tau hu rau cov kws kho mob. Ces kws kho mob thiaj tuaj txog ces thiaj muab coj mus rau tim tsev kho mob lawm. Thaum lawv coj mus txog tim tsev kho mob ces lawv thiaj li muab xav tshuaj rau qhov chaw ntawd kom loog kom txhob mob ces lawv thiaj li maj mam muab lub ntawd rhem tawm tau los lawm. Ces qhov ntawm no kuj yog ib qho xov xwm uas txaus luag thiab tsis tshua zoo nkauj pes tsawg yam, tiam sis mas kuj yog ib qho kev kawm rau tsoom ntxhais txhua leej txhua tus thiab. Feem coob mas yeej tsis ua, peb haiv Hmoob yeej tsis ua leej twg ua, tiam sis mas cov neeg txawv teb chaws ces tus zoo li cas los kuj muaj thiab yam. Tus lawv ho paub siv thiab khoom yas los kuj muaj, tus lawv ho muaj tus hlub lawm los kuj muaj. Ces tsis ua cas, tiam sis muaj tej tug nws ho tsis tau muaj tus hlub thiab nws ho tsis paub siv tej ntawd ces nws thiaj li muaj dab tsi zoo tsij hauv ces muab tsij rau kom zoo nyob. Thaum zoo nyob nws kuj zoo ib qho, tiam sis mas thaum ho mob tuaj lawm ces ho yuav tau mus hauv tsev kho mob ces ho yuav txaj muag rau tej zej zog teb chaws thiab tej kws kho mob. Tsis tas li ntawd tseem poob koob poob npe tias yus yog ib tug nkauj uas khaus heev li thiab. No ces qhov no yog ib qho xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Suav yom. Es txawm muab tham li no leej twg tsis nyiam los kuj tsis ua cas, leej twg ho xav tias tej no yog xov xwm tham pem ua kev kawm thiab ho tham ua kev lom zem lub caij lub nyoog xwb no los kuj ho zam lub txim pub thiab yom. Es hmo no ces tsis muaj dab tsi ntau thiab, kuj yuav los ntsib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws li no xwb. Txuas ntxiv ntawm no pais ces nim no peb ho sib cog los mus mloog rau lwm qhov xov xwm nyob rau lwm lub sij hawm tom ntej. Ua tsaug ntau.